Silent Killers. Yeah. Para karing silent killers na lulugud tutu. Para ya kekayu ing kantang ini. Kaluguran da kang tutu, sana e mu kakaliwan, kasi ika mu ing babaing pengarap kung ipaglaban. Kang nanu pa ing dumalan, sabe-sabe tang lagpasan. Para ing pangarap tamu ay agyu kung tuparan. Ninuman ing madlang kekata, agyu kung saganan. Basta ika ing akayabe kareng problemang pagdalanan. Nanu man ing malyari, lugud ku keka manatili. Sing lugud kung ini keka, e ku na agyung ibiling. Dahil ika mu ing pangarap na buri kung akayabe, na lumapit king altar na ikatamung misabe. At sana ing lugud kung ini maging sapat na para keka, kasi buri kung damdaman mu na kaluguran da ka. Ika mu ing babai na mekapagbayu kening bie ku, at sana ika na mu rin ing maging para kanaku. Ambis nanu ing malyari, tanggapan ku, e ku sumuku, kasi ing pusu nang Zeynel kaluguran na kang tutu. King pusu ku, e na magbayu ing lugud ku. Nanu man ing gawan mu, tanggapan ku, e da ka isuku. Yan ing tandanan mu, kaluguran da kang Kaluguran da ka, ika mu talaga, patunayan ku pa keka na ika mung luguran. Kung balu mu mu ing kanakung daramdaman, buklat me man ing pusu ku, ika mu ing laman. Buri ku mu naman, magtiwala ka kanaku, gagawan ku na ngan ing anggang agyu ku. Aldo't bengi pinaduan ku king Ginu, na ika na sana, Jo, ing para kanaku. Makatatak na ka king pusu ku ngeni, at aduan ku mu na e mu ku sana ibili. E ku sana mekamali na ika ing pinili para kanaku, ika mu ing manatili. Ika ing memie saya king kanakung bie, ing dalangin ku na ika mu ing akayabe. Pakiramdaman mu ing pangaku ku ngeni, king pusu nang Stupida ika mung migibandi. King pusu ku, e na magbayu ing lugud ku. Nanu man ing gawan mu, tanggapan ku, e da ka isuku. Yan ing tandanan mu, kaluguran da kang Kaluguran da kang tutu, menibat ing ibat, meging kung mapagmaraya at meging matapat. Keka ku mu agawa ini lugud kung ini. At sana luguran mu ku at ali agyung ibili, pakiramdaman me ing kanakung pusu. At agawa ku ngan ing anggang buri mu. Ambis nanu pa ita, basta manibat ya keka, kasi lugud ku ngeni, keka ya mu talaga. Agyu ku ngan ibie, basta't maging ka para kaku, kasi pag mewala ka, ali ku na agyung bumie ku, balu mu naman na ika mu talaga. Pag akayabe da na ka, agyu ku nang italaga ing anggang agyu ku. At sana luguran mu ku, kasi keka ya makalaan ing kapit na ning kakung pusu, at ini pakatandanan mu sana ali maglau ing lugud na sakramentu keka talagang tutu. King pusu ku, e na magbayu ing lugud ku. Nanu man ing gawan mu, tanggapan ku, e da ka isuku. Yan ing tandanan mu, kaluguran da kang tutu. King pusu ku, e na magbayu ing lugud ku. Nanu man ing gawan mu, tanggapan ku, e da ka isuku. Yan ing tandanan mu, kaluguran da